oiseaux de proie. Je m'étais assis sur la cime antique et la vierge neige en face des dieux. Je voyais monter dans l'air pacifique la procession des morts glorieux. La terre exhalait le divin cantique que n'écoute plus le siècle oublié, et la chaîne d'or du Zeus homérique d'anneau en anneau l'unissait aux cieux. Mais, ô passions, noirs oiseaux de proie, vous avez troublé mon rêve et ma joie. Je tombe du ciel et n'en puis moi rien. Vos ongles sanglants dans mes chairs vives enfoncez l'angoisse avec le désir. Et vous m'avez dit, il faut que tu vives.